hanoin took kona-ba ne'e. Servisu iha to'os nu'udar servisu uma nian ou profisaun ida? Ida-ne'e motivadór João nia to'os. Nia komesa reabilitasaun husi tinan 2019. Nia hetan rezultadu kapás. La bá haree tiha lai ne'e ka. Ne'e, kafé mak ne'e. Kafé. Agora profisaun aumenta ona. Uluk ladún para, agora ne'e profisaun sa'e liu ona. Musan mós bokat, kualidade mós di'ak. Iha rezultadu ne'e. Iha sanak ida ramu barak tebes. Nia konta ramu hira iha sanak ida. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu. Ramu ida iha fuan barak tebes. Agora bele konta ka lae ida-ne'e? Ida de'it ka? Ne'e, bele konta nia musan ne'e ka? Oke. Ida, rua, tolu, haat, 10, 20, 24. Ne'e. Uluk ne'e, ne'e kraik ne'e hanesan hela de'it ne'e. Maibé nia profisaun maka'as, nia maka'as ona 24, sá de'it nia enkosta hanesan ne'e. Hanesan katak bele to'os uitoan, maibé sai hotu hanesan ne'e, fuan barak liu ne'ebé ke meia hectare, nia meia hectare mós liu tiha 1 hectare ona. Tanba hadi'a. Labele husik de'it, kuandu badinas mak hanesan isin no fora dau. Joven ida hakarak sai hanesan João. No nia servisu maka'as atu realiza ida-ne'e. Ha'u naran Domingos Mendonça. Hela iha Hahimauk, grupu Hahimauk. Ami joven mós hakarak atu kontinua hanesan katuas sira. Ida-ne'e to'os kafé foun ne'ebé nia loke tinan haat kotuk. Apá, amá uluk halo hela patar, ha'u hanesan fa'an isin de'it. Kafé mak osan. Oan sira tanba haree hela amá sira servisu ne'e, oan sira bele kontinua. Hakarak esforsu nafatin, hakarak sai hanesan katuas João nian. Nia hakarak loke to'os hanesan João nian. Saida mak nia sei halo? Aprende no hetan tékniku foun. Ida-ne'e halo saida? Tau reme tanba. Labele be besik liu ai-hun. Se besik liu ne'e abut sai tiha. Kahu rai-metan ho biochar ne'ebé husi kafé kulit. Nia fakar rai-metan ba rai ne'ebé nia marka tiha. Nia badinas kona-ba kafé nian, nia kuda, nia hamoos, nia bibit kafé oan, ema ida fahe hela servisu barak. Jerasaun foun presiza ka lae? Presiza. Presiza tanba hanorin servisu ba sira barak, sira hodi aban-bainrua futuru ba sira. Servisu hamutuk. Ne'ebé harii unidade ida ba ami. Durante tinan haat, ekipa grupu sira servisu hamutuk no aprende tékniku foun. Sira-nia esforsu komesa hatudu rezultadu di'ak. Ami servisu hetan kafé musan boot. Ne'ebé, koko ita loke kulit nian, iha laran, musan boot iha laran. Ne'ebé, musan ida boot iha laran ne'e mak hanesan, ne'e mak ami kontente loos. Ida-ne'e ami kontente tanba se ba oin maka ami hetan rezultadu hanesan ne'e. Ida-ne'e loloos kedan ho saida mak motivadór João hateten. Ita servisu badinas, aban-bainrua kalan di'ak ba futuru, futuru mós kontente. Parseiru sosa, lori ba merkadu internasionál, musan bokat mak bele. Posibilidade la iha limitasaun. Rezultadu depende ba ita-nia an. Grupu DIMTT iha joven barak ne'ebé iha mehi atu sai to'os-na'in profisionál no konekta iha merkadu internasionál. Xefe DIMTT tau esperansa boot ba membru joven sira no deside Isaías sai sekretária maski membru foun. Ha'u hili nia tanba sá, ha'u nu'udar katuas, xefe, maibé ha'u fó ha'u-nia xefe ida joven ne'e, atu akumula nafatin ha'u-nia joven balu, bele iha ha'u-nia kotuk para suporta, ha'u ho ha'u-nia katuas sira bele deskansa, maibé avansa joven ho joven bele kontinua a luta ba nafatin oin. Isaías konsidera sai to'os-na'in kafé ne'e nu'udar profisaun ida. Ho ida-ne'e mós mai ho atividades agrikultór nian hanesan ba ita-nia produtu kafé sira, entaun ida-ne'e mós bele sai hanesan ita-nia servisu ida. Ya. Ya. Maibé maun la hanoin be hanesan be tun ba sidade no be buka moris iha ne'ebá ka oinsá? Tanba eskola iha sekundáriu de'it, se kontinua karik, bele ba iha sidade. Ya. Ho produtu kafé ne'e mós bele sai hanesan dalan ne'ebé mak bele sai hanesan dalan ida atu ita bele koñese malu ho ita-nia parseiru ne'ebé mak husi ita-nia nasaun seluk. Ami tenke ho esforsu nafatin atu bele servisu, ya. Atu nune'e ami-nia merkadu sira mós bele fó konfiansa nafatin atu bele simu ami-nia produtu sira, ya. Domingos ho idade 26 fiar katak kafé Timor bele konekta iha merkadu internasionál. Tanba ha'u hatene katak Timor nia kafé wainhira ita nonu bele nia sabór ne'e morin loos, morin. Ne'e mak bele esporta ba nasaun sira seluk. Se karik hanesan ami badinas kan folin ne'e aumenta, se karik la badinas kan nia folin ne'e tuir ida ne'ebé mak la badinas. Se ida be badinas loos nia folin ne'e bele aumenta sai tan. Domingos nia objetivu agora mak halo teras husi rai ne'ebé simu husi nia aman. Di'ak liu ita halo teras hanesan ne'e para ita hodi hatán netik hanesan rai-metan mai iha ne'e, só ida-ne'e mak hanesan kolen. Maibé ami nu'udar timoroan, nu'udar to'os-na'in, ami sente ida-ne'e la kolen. Kolen mós hodi pasiénsia hodi hetan osan. Ha'u nu'udar joven, ha'u hakarak, ha'u atu fahe ha'u-nia hanoin no opiniaun ba joven no sira foin sai, foin hanesan sai ne'e atu eskola ne'e, ha'u-nia hakarak hanesan ne'e. Eskola mós importante, servisu mós importante. Tanba ita-nia kafé mak bele ajuda ita no mós ba eskola. Ami laran metin ho joven sira, atu bele asegura. Ne'e mak ami prepara jerasaun foun, mak agora ami-nia joven sira. Sira nu'udar jerasaun foun, ami nu'udar inan-aman sira, maibé ami luta entrega nafatin ba sira. No mós, xefe hateten, katuas sira tenke hala'o knaar hodi hatudu ba jerasaun sira. Ita sai nu'udar, sai hanesan lideransa, sai xefe, labele taka tau de'it iha xefe nia fuan, maibé hetan esperiénsia ne'e uitoan, bele fahe ba aban-bainrua kontinua ne'e sempre la'o nafatin ba. Ha'u la servisu, sira mós la servisu. Ha'u tenke ser servisu, ba hatudu ba sira servisu. Ne'ebé haruka sira mesak servisu mós, dala ruma sira dehan apá, ó, xefe, sira la servisu, manda ita mak servisu fali. Entaun ha'u servisu ba sira haree tuir ba hodi servisu. Tanba futuru ba sira ne'e, sira-nia pewa. Ne'ebé ha'u hatudu sira servisu. Ita-nia oan sira haree husi kotuk saida mak to'os-na'in sira halo. Sasán sira ne'ebé sira hela mai ita ne'e, ita tenke esforsu hodi halo di'ak liután. Atu nune'e bele husik jerasaun foun ne'ebé sai mai tenke kontinua nafatin. Katuas ho jerasaun foun. Se ema ida-idak orgullu ho ninia servisu nu'udar to'os-na'in no hala'o ninia knaar, valór kafé Timor-Leste nian sei konekta ho mundu no jerasaun foun sira.